Cong-Mengh Waac. 28 zaang. Zoux longx caux zoux waaic nyei sic. Orqv mienh biaux yaac maiv maaih haaix dauh zunc, mv baac kuv mienh daamv hlo hnangv sienh. Guoqv zaangc mienh baamz zuiz, guoqv maaih zoux hlo gunv nyei mienh camv, mv baac maaih haih mengh baeqc nyei mienh caux maaih wuonh zaang nyei mienh nor, guoqv zaangc ziouc liepc duqv wuonv lauh. Zoux hlo nyei mienh zeix mienh jomc mienh, hnangv domh mbiungc mborqv gaeng-zuangx waaic. Guangc leiz-latc nyei mienh ceng orqv mienh, mv baac gan leiz-latc nyei mienh caux orqv mienh doix-dekc. Orqv mienh maiv mengh baeqc baengh fim nyei jauv, mv baac taaih Ziouv wuov deix mengh baeqc nzengc. Mienh jomc mienh hnyouv zingx nyei yiem, se gauh longx butv loh butv dangv nyei butv zoih mienh. Gan leiz-latc nyei mienh benx cong-mengh nyei dorn, mv baac mienh kaux mauv nyanc mauv hopv nyei mienh zoux doic, ziouc bun ninh nyei die zuqc nyaiv. Mienh longc leic zinh hlang weic duqv zinh zoih camv jienv faaux. Ninh siou daaih weic bun haih korv-lienh mienh jomc mienh wuov nyungc mienh. Haaix dauh maiv muangx leiz-latc, liemh ninh daux gaux nyei waac benx Tin-Hungh funx youx haic, gamh nziev haic nyei sic. Haaix dauh nduov hnyouv zingx nyei mienh yangh orqv nyei jauv, wuov dauh ziouc ndortv njiec ninh ganh nyei kuotv. Mv baac maiv maaih dorngx nqemh nyei mienh duqv nzipc longx nyei buonc. Butv-zoih mienh ziux ninh ganh mangc maaih cong-mengh, mv baac haih samx duqv cuotv nyei mienh jomc mienh haih mangc duqv toux. Kuv mienh duqv hingh, mienh zoux jorm nauc nyitc, mv baac orqv mienh henv faaux, mienh ziouc bingx. Haaix dauh buang jienv ninh ganh nyei zuiz maiv haih duqv longx, mv baac haaix dauh nyiemc ganh zoux dorngc nyei zuiz aengx guangc nqoi, ziouc duqv Tin-Hungh korv-lienh. Mienh zanc-zanc taaih Ziouv ziouc duqv orn-lorqc, mv baac zoux hnyouv ngaengc nyei mienh zuqc zeqc naanc hoic. Zoux hlo nyei orqv mienh gunv mienh jomc mienh, se hnangv sienh njunh nor, fai hnangv jiepv bieqc daaih borngz. Zoux hlo gunv mienh nyei mienh maiv bieqc hnyouv, ninh ziouc zoux doqc zeix mienh. Mv baac haaix dauh youx maiv baengh fim nyei leic zinh, ziouc bun ninh ziangh nyei hnoi-nyieqc ndaauv. Haaix dauh daix mienh bun nziaamv liouc cuotv ziouc dorngc zuiz. Ninh oix zuqc bingx jienv biaux taux daic. Maiv dungx bun haaix dauh tengx ninh. Zoux duqv zingx nyei mienh duqv yiem longx, mv baac haaix dauh zoux sic ngau njuotv ziouc liemh zeih ndortv njiec kuotv. Haaix dauh laaic ganh nyei lingh deic duqv laangh ziqc nyanc beuv, mv baac haaix dauh gan maiv lamh longc nyei jauv ziouc za'gengh jomc aqv. Ziepc zuoqv nyei mienh duqv fuqv camv, mv baac oix siepv-siepv nyei butv zoih wuov nyungc mienh ndongc haaix zungv oix zuqc dingc zuiz. Mangc mienh nyei hmien mbenc sic se maiv benx, mv baac weic duqv aax hnaangx nziex mienh haih zoux dorngc. Mienh njapv mienh oix siepv-siepv nyei butv zoih, yaac maiv hiuv duqv ninh ganh oix zuqc jomc. Haaix dauh gorngv-hemx mienh, nqa'haav duqv mienh a'hneiv gauh camv nzuih la'guaih ceng nyei mienh. Haaix dauh nimc ninh nyei diex maac nyei ga'naaiv, yaac gorngv, Hnangv naaic se maiv dorngc, ninh se caux zoux mietc nyei mienh zoux doic. Cei nyei mienh coqv cuotv nzaeng jaax nyei sic, mv baac haaix dauh kaux Ziouv ziouc duqv longx. Haaix dauh kaux ninh ganh nyei hnyouv se hngongx, mv baac haaix dauh gan cong-mengh nyei jauv ziouc duqv njoux. Haaix dauh nzie mienh jomc mienh, wuov dauh ziouc maiv caa haaix nyungc. Mv baac haaix dauh buang jienv m'zing hnangv maiv buatc nor, ziouc zuqc mienh camv nyei zioux. Orqv mienh henv faaux, mienh ziouc bingx, mv baac orqv mienh zuqc mietc. Kuv mienh hiaangx camv faaux,